to kado ka we aphan ta kardom pajero ani kang sama kardom nili senar sangho ladak APSLC along si nili ta kam charab dan bomlo nang litum along ilitum chetong long o edat ta haiji apor si nili phan penan tum nang chinya daji the nili social media long ta wang o e la pen public meeting along sa tamene arjab dun o e seta halale alam ki the ke kalelo nili ta nang litum long si do lo laban pini nili kaning je damji alam lake arnisi angthon sinili ki rui ji lake itung aphan koson si bang ekapeluma laban isi clarification lo nili ladak pini jongjong aphan ke jong damji lapugali laban kachi sektawe seta lam kaning je una hot komane aphan roklok plutang te lake coincident pupo lasini dia ta chuhang lo alam ke lapulo itung aphan ekapathu non alom bang ke take atum ekapathu a game lake diversion tactics pusi nili pudampo diversion tactics pada political a game la politics atum kapathu a game de lake diversion tactics la tai silo ani si ke ilitum chethan lo la divide and rule pehdi divide and rule la tai three strategy lo la pen diversion tactics putala tai silo divide and rule puke aprang british tum ke claim la pirthe ka charai det alata hala divide and rule la strategy pen sila tum claim lo la posi la india so tum hanta pupat bhak phun dan se chari lo la pen african countries la tum hanta pen an nadim la tum chari dam lo la pen adim do la tum british tum ke claim la son si piniar ni in karbi tum handa la so divide and rule pen sinang thak lo la pen ke itum an sita che thanam lo la pen non abang ke la ke diversion tactics la ke itum kachini nangji kenang shot alarm po sini mathada ilitum thekdam long dak pini nang soluk sodak alam nang dopo munilatum aning kipung aning kasedeng nang dopo chingrum pad munilatum karbiatum chingrum pad aning kipung slogan ke hang lahai nang do unity dopo da kupini alam pen ilnitum aphan epangrum po setame pejo pen plotan nani damrong titi lake diversion tactics tu di dak kachethan prai alam non long kachethan prai alam jong se akihinu hala ruling party atum phan akihinu do kok ji plutang te la tum pilo ke claim po ili tum phan aki me sina pe klaing lata akihinu pen na pe klaing gali aki me pen pini asonang pe klang po ili tum akama tha bang konate nang ponde lapu son si kai tanang claim titi la son si ili tum phan ekapamang hu do piklo lapu di ili tum karju vek nang ji alam ili tum aphan epatene dersi kum pilone la thangba be alam along si ilitum aphan epatong prong po itum han epachethan prai la puson si ilitum aphan na pinchong de non ilitum la BJP sarkar ahut ke claim ke chok che do pik munitum karju alam the ahok side alang litum ke thak dunji aphan alam the avidet amar si latum ko pilo ilitum phan nang ke claim la ke diversion tactics lo lata non ilitum arjuje ke di BJP aphan itum BJP sarkar aphan itum arjuje a question arjuje ilitum arjuma ilitum asakuri anta bang aphan si pi lap ni ako batai thompli rui thila solam ilitum asakuri kar biatum ke long nang ji asakuri an bang akhai phan pi lap di ilitum council pen kachipi un asakuri hat state pen si ako appointment nang pitu di la pen dak appointment kupuloma appointment ho advertisement ki pp akam an ta pijoy pen me thang hi jan ke chepo cheru atum angbong chibak det lahai ke aki mima nang litum la advertisement ke thek dun long atum an ta chini dun atum an application chojok dun abatai ko an lo nang litum batai sikali batai hinil abatai chojok an nang litum long dun de la aki mi gali mala aki mi mala hayalam la ahok alam galima seta lahai ke itum chethan pro chethan prai lo ka do ka veta chini lo las abang ke ilitum thek prong la ke teachers appointment di lata ka do ka veta chini di ke sa tum ta la tum si karju nahi atum la tum ta chini lo lekin social organization atum ta chini lo educated youth sakuri ke nahi atum an ta chini lo sita bang pakta puni pudam de ke dana tum do lo chethan prai lo la so ilitum IEM Richard talk bi sir sita me alang clarification ang pilo wang lo the halas clarification is satisfied ma satisfied a clarification ma kali lata sita
ko pilo na je plan thuka halata pinya ni tene de di lason si itum a council along a contract aka kachu claim don unatum kachu claim tangatum alang litum bill kelong le aji ding pik lo posipo lahai tum sita me chethan prai lo atum han chak lo ha Durga Puja det ta honing kan kimi det ta Christmas aprang ta non anang le thu kupuloma youth festival aprang ta lason arju dong prai sita kelong le tum do pik cha lahai sita me tum han patini det bala contractor tum amat sita me aning jangje pik sita laso aning jangje bang pa jon det ko people ko nat ni pamat hadam rong la puson si dak thek dam long di lahai ke ko pilo lake diversion tactics man si tum han palu lo nang tum naning thi pik te me thi thek the de aki mina tu si ponang ponjen ta kalang lo ahok lo posi tum tin dun ji bang taket tong thek the lo posi tum ma thadun rong ji di sita laso ke tong thek the na se apor kadilang pu ajone ningkan si ningkan hani ningkan thoma dam bom lo pi dam bom lo laso sarkar ningkan krip phonang chari ki jut po di itu aphan epa jok lu diversion tactics men si tu han epa jok lu bom lo non na ka che plang thung itum sangti har long ta e phur pi et lo langroi anta kreng lap lo di non isi chathanam senang la sangti ki phur pan ajoi ni kar bia tung ki sung ko nat se ki sung lo hala west kar biang long isya ra do kar bi langpi di kar bi langpi ari ri ke kar bia tum si do lo ari ri langdam lo pote ko ve me pik ko ve pen poisa long pik kar bia tum ko ve bikon la pen han ta tiki pik lake ningkan krip ho ali ningkan ke ba prang tai tum lake thek long la sita nangli tum ka do ka ve la langroi ri lang dam non ko ve anta me lang ka ve joine athimi wang ve det lo la pen han ka tiki tum kom pik lo tiki wang ve det lo ko pi polo pro tang te langroi nang kreng et lo lang ve det lo hada lang ke the hut wang po lang lum chok po la pen alom so te nang kreng ha la puan chol lo athima lang a level bang sun tuk lo ing han sai de lo la son thot si la sangti ki phut pan na joini ka pan kon nat ni takis thek do ulu la son non ladak silveta roi ladak ta nang tum thek prong lo gadi so la anta la haya bostu ta tum chethan prai chethan po itum belek a topic wan thade pol hai itum hani pan tine di as amuta chethan no contract sitami kuman wa ki the contract ke long ke bang khai bang asu tum ke kam long poisa ta long ver di problem ave di sita hal hai chethan prai pa alom so de tum pan panet tine de like pi lo tum pan diversion tactics la pen non na phike pi lo ki wang tu six schedule alam nang le tum comment tu pen sin tum kar julong lo la so six schedule ke ata do pik lo la so six schedule council ke ata do pik lo lake sita comment tu pen sin nang le tum kar julong lo la pen ko mat nang le tum phana than check lo la so six schedule pini ke itum ningje nang prai lo anu tin da six schedule ke ang hopen bar nang lo sita ko mat amun la so six schedule itum phana ke than lo je aja kong the pik pu ituma council ke six schedule aron phil chari nang ji pu ha six schedule ke mini constitution pu six schedule aja kong pan itum longle pherai cherai kom un pu six schedule aja kong pan ilitum a culture a language itum cherai kom un pu pama loi le tum han ke than ke pini arni ke nang le tum kunane lo por he long lo mane nang tum google kuri lo mane search lo mane kunane por he pang cheng lo mane nang tum me thang sin nang tum la ke thek lo mane isa la so lam the ra da phan ko mat se ke than lo nang li tum ma tha api a diversion tactics bola hello ko pilo phina je plang thuke la so alam itum khangdun vek nang po la jong si la so alam itum rachini tu thailo pran te itum ram det ko malo garem bola ke rss atum si ram ji ke rss atum si ram ji bjp atum kere mane rss atum si ram kar bi atum le garem ji kali ituma sir dr tuliram long hang le kerem ji kali itum kar bi em tum le kerem ji kali la ke ha rss atum si ram ji le ke athema bjp aphan ka design ke rss atum bina ke di lasi diversion tactics dak nang pathulo kopilo jai ka thara phan akoi ki pike lake half truth pusila phan akoi pilo lasi pina anatum hadaksi ako check tur dun lo jai ka thar ke half truth se ke than pu ante full truth ke kopilo full truth ako latum than tu the ani si seminar ke do pen lake half truth pule ke tang de ji gali ke jai ka thar took more than 3-4 years to explain what is sixth schedule jai ka thar ningkan ko an pe sixth schedule ka thar ani si gali ni gali laga ningkan pe sixth schedule lam ke than tang de nang le half truth la ke pu pen ke ki pu ke la isi a seminar pen si patang det chok ji pe he seta itum kroi dun elo lata jai ka tharan pole laga half truth pudi lata diversion tactics ban si tum hanak pathul pini ilitum ko pilo ilitum angbong no na che plan itum angbong che huri sai ko pilo laga recently lata dak nang ke want to vgr alam sixth schedule alam ke itum hana pete ne erlo so the vgr sixth schedule alo si dolo so the hala so jer so a phansi tum hane pache bhong sai de
ताले पीजेआर वीजेआर को मत से के थान लो लता पीजेआर वीजेआर ता लद्दाख 1933 अनिंकानबेंसी दोलो 1933 बोलते मोर देन 80 years la PGR VGR dolo sita hala dak PGR VGR arlo ke dove ka kar bitum ta chichine adunga rai ke do kar bitum ta chichine dake PGR VGR poke sita pinia ni dharna nang do piklo a group atum dharna dolo non last ke hunger strike nang do kopilo je plan ke kar b anglong kaching honatum kar b a khayatum inglong asotum hula dak dun pak hadak si dolo ladak le tum stress damna hala inglong aso to RSS atum inglong aso to RSS atum chini khai kaching hona tum aphan thak ti pode khai men penangji along ri kaching hona tum aphan ke along ri men penangji ake hin no ke wang welu ake hin ke nang hi I plo tangte pheri meme seta wang plut ple ke ko pne atum RJ me pic sina che parjanji nanti tum film lo thelon lo ke bharia ekdom amahang ekdom ke wang velu ka pheri mimi pen ke wang velu ake min nai arji min nai pen si bana che parjanji haning alo si hi ke atha ke bang kali ke la son thot sil tum phan dak na pa jok lu kar bia tum hanang pang room lo kar bia tum hanang pang room lo aning pathi lo aning papung lo ha phi ke pi lo ke koi ke o jai ka thar chok chi pusika do ga bia koi pi ke dik la ta diversion tactics la ke nangli nili chini ne ili tum kamatha pang tui damon e ko mat sila dak na pathuma ko pilo je ka thar ke pudun ke kache song tum hala dak ke pudun gali kache song hala ki dun tum hala ki pudun gali ki dun bang ko ne suri for ne suri keb ne ko ano ne hala dak ke karbi side de lo hala tum hala ki pu gali seta hala ko mat se ka design ma ala tum phan se ki pu RSS tum phan se ki pu athe RSS tum da chini karbi tum ke kamatha ingdai piklang pang tui thek the matha tong thek the buchini la tum aphan la son design pilo tangte khayamen pulo tang la tum chingrum por pen ko mat ne tum ke la son pudun vek po pulage malo jai ka thare pudun vek po puchini masi pini pudun lo ange dak od nang li nang pudun khai ka ching hona tum phan nang pudun tot la son si la ke koi pilo la ke pilo thang da gali nang li tum le chok che gali ka che song ke dun tum le chok che gali ni li le ke chok che kar bia tum le chok che gali jai ka thar le chok che gali ke chok che ke tum ka ma tha dang ka pang tui dam tek te pa lasi ilitum ahutur ke ahok pet ke RSS atum ilitum ahutur ke BJP atum RSS ko pilo RSS lake isya song arjiding pick pana song aki mi asong kalia bana song alang tuma strategy lake hala British atum ason divide and rule pencil atum nang pathulo hala tum ka pathulo se tum dodun lo diversion tactics ma se tum hanang palulo hala tuma game no se tum do no alang tuma ke mange go pilo alang tuma phang ga ke hinu kali deta hai jong se tum le che kroi dun lapulo tangte athe alang tum akimang la ke hin India la ke hindu atum si chari long na ji hindu atum si cherai long na ji latum kama tha long si ka do ve ta do dun nang ji po latum ideology ke de la ke hindu a country hindu a that apo si hindu manu lap nang ji alang tum kamatha ideology ke la hindu tiwa ideology la tum ke de tas ele tum si tame jong sala tum long che krodun la pote thanga problem ma beta hai hindu che mandun la ing tum bro na thanga problem ma beta hai si tame ele tum hala tum long che ton dun de ji la ke itum ki cho ki jun penta che tonte itum ki do ching thang penta itum che tonte elam ki ka do ka ve penta itum la tum pen ke che ton na ve alang tum ke tribal pa tum han ke la pa dingdam on si tame la tum ning dog de lo tribal la tum han da convert lap si convert po alang tum kama tha long se tum ta do do nang pu cheta hala tum along a level ke tum han bi be a ber se kai ke ta biji hala tum ideology lo de hala tum aphan question se tum ke kroi dun thek pola nang li ne le tum question cha juna seta pini ke ko mat se le tum phan nang ka divide and rule ta ko mas na ke claim lo diversion tactic ta ko mas na ka claim lo plo nan la RSS atum lo RSS plo te BJP lo BJP plo te RSS lo la ke ning chi bi no don ra ba tum ka do ka kar bi atum la po se ile tum che bohong sai la ke nang li le ke chok che kali ile tum chi dia unang ji athema pini itum che tong te se tame penap mo phi ke tum se chingkini bang le tum along nang ke dun wer de kali nang li ne le se kai ke ta chingki jang ji la po se ile tum ma thapa me se na non akoi ki pi jai ka thara phan se kai ta akoi pi wer ti ti de se ta la hai nang li ma thadam tha ile tum la alang lam kaning je itum ben che ton te dat kaning je nang li ka ju kang tung te alam nang je der ile tum kama tha ason na che ton de dat pensi jai ka thara phan ki puret nang ji ma
alang phan election ta perem nang jima ba lanin kan krip ho angbong mo pe tum ka thana lam contract lam da tham lo de sakuri da bang han si pier lo sangti har long da jor et lo ili tum along re development amendment pen corporate zatum han long li pi thai lo la ke thek pro lam lo la hai itum chitini et pen si jaga thar phan punang poma ba lak ke claim ta ke kem pru tum ha si tum ka perem nang po nang li tum ma tha ba mi tha seta da ke tum divergent tactics pen si bana ba thulo itum han hutur pe tin bom lo lapan hutur ke bang lagi wai gali itumang bong sinang wai ji la dak nang li tum ka ching honnai mani fansi bang ing wai jok si la fansi bang papat thuji hala tuma direction na teng se alang claim ji chini ne ili tu ko ma da phandong kang wai ne ili tum chini ne seta la dak ang bong sinang klang po lasin neli APSLC a platform APSLC long sido pa APSLC ban sin AP lo APSLC a kemang la ke hake cheng benta ili tum dharna ke do lok pen ke un ila ka chesong da la political party da ka chesong lo ke seta atwara bang si tum kaprek pen damnang po si ke seng lo lason ko nane hunger strike to ko mane hemi ke kaidam to ko mane pen police tum ka che theng che chok pen ke itum un itum ke claim nahi ke election thordu nahi hala that council cherai pen si itum ang ton ta claim unji pu kama tha pen si ka che kroi pen si ke seng lo ke na ta hala le ki un ke hai lo bote la ha ke claim thai po ke sa la hai ka pe claim long le de je phala tum bidi ri pik lo te ba jai ka thar APSLC le ke rem lo pula te lang tum ke hai lo ba APSLC le ke hai lo pula tang te la hai mo pe tum ka che than anta sakuri da kar bi tum se cherai at po contract anda itum kar bi tum se cherai long at po bepar biha ke jo claim anda itum silong at po 6 schedule jak kong kang butang anda itum wan thai po voter list anda in than po pusi kai ta hang kong lo kan ti la hai le claim thai lo po te itum PGR ta itum che song nang ne lo apen non ko nan ne ja ta dharna ke to bang ke che aso ko mane hem cherai pidet to po ahem dam ben freedom ding ai nang ne lo da a government ma si bang chedan de pin ben dharna do pin claim thai po ke la hai ka pe claim long de je fansi la tum divide and rule game nang pathulo diversion tactics nang pathulo ase donatum jirpiatum nang litum kupini jungjung aning ki supen nang litum dak langsle nang ni kalbia phan nang litum kupini aning ke dog de pen ki vote ki jog de nang bala tum ka support pe de nang gali latum akimang ke nang lilong nang phandul nang jungjung ke nang li phan nang chi dai mene ba jungjung ke nang li phan nang chin ki ver ve dai mene jungjung ke nang li phan nang ning nang dog de dai mene la karbiang long le nang mesen bote nang karbiang long sidolo karbiang long arlo sidolo la bang ni tu ma tha dam lana si ning ki pung atum an setame ning che khang tu ning ka sedeng atum an itum ning che khang ni ning ki du go hutle tum decision ke anai gali ma tha pa me tu non cheklion yang bong itum che than pon bom lo nang setame la so cheklion yang bong ili tum ka ma tha poni ipu ka pang in sam jin ka ma tha poni ka nang sot pusi ni ka do ye phanta ni pachini la ban chuning ri lo eli tum la so video yong si nang li tum ahok pulutan te nang tum po share tha muni la tum long pali tha kachi ne tum sitame pachi nang pasi ne chuning lo kardom